Ер білмәсіңіз, не қатырлан бұ сабау уянма, уянын хемді қалқын дөшектен, мақар он үшін, не үшін сіз дүжгі дерсіңіз. Ама дүжгі дерсіз, біз әне бүйінкі күнде олсын. Сәде қайырлар, яқын инсанларымыз, янларымызда, хемді ол ұшылар, аңғылар бізі тайы үйсе көра қалдырайдықлар, хем қайвезімізі, хем де ашамамызы. Селемгерім херкезіні, кем уян РГРТ каналынан сабақ қайыр олсын. Шерс огинере англары йортылы сайлайырлар. Хализденді хедерлей сайы йоланды гюзел йортылардан, хемді таузы джек май хедерлезін ортасына кадар. Хедерлей сайын едісінде радио гюнен нышаннан ер. ГГУС радион кенінде йортысы бар, ама чүнкі о тек радио аңысы ГГУС ділінде алай дер. Радиоларында бірісі аңысы ГГУЗе дай чалышыр. Біз текліф еттік студия мұсафірмізі аңысы чалышыр. ГГУЗе радио жүмя компанияның сабалинке саба хайролсын программасында Зинаида Ефремова
корреспондент радио орындачалы шер, оны садейші дерсіңіз, еслесін сабавақында, мәшінді ол жек олыңыз көрәсіңіз. Зинеда, сабаға қайыр олсын. Сабаға қайыр олсын, хепсіне, хем сабаға қайыр олсын, Светлана, дерім сізе. Не гюзел, әне, сабалынки программалардан, екі көтерінші бұлышылар бұ сабавақытында. Білер мәне, дөрінші қаттан ендіңіз, шынды бізе үшінші қатта, тамам программайды башылаттыңыз. Зинеда, неде чекетіресіңіз кенді саба вақытыңызы? Чекетірем саба мөйлі ояндыйынан. Кәр тезчік дүшінерім, те бүгіні лязым бүйін әпма. Лязым кефімі қалдырым, іште олым. Өлі дені бенім сеслейшілеріме де үй кефі хеп олсын дейін онларда. Дейін олсын хепсінде гөзәл гүн елірді. Те бүлі те чекетірерім. Елкен кенінде кефімі қалдырым, сорамда хепсінде. Гүлішлерлін, сөйінмеліклін де төлі әхер саба. Не да олмаса, әхер зыман лазым гүлімсіме, бән төлі сайырым. Бұл афлар дейіл шака сөйленілмеш, енді дейіл шынды камера сөйленілмеш. Зинеда Хализданда не заманда енмесін телевидение, неже да олмасын радиода, не сұхалда да олмасын, хер заман гүлімсер. Бұл гүліші барын жешін көрме, бұл ачы күзді, хер заман сыжак үрекли, ялпак, не заманда қаршылашыр. Якын инсанарлын, инсанарлын кеме білер, хепсінен де ебішер башылайра кенді бір сыжаклын бұгержектен, бұтакымда бар. Зинеда, сабалын сөйдің сан елкен кенді кейфінізі қалдырайсын, сорамда инсанарын. Чүнкі телевидениеда де жетсігді ақына видео, хемда сөзлешіме әгіді ақына, инсан елкен көзлерінің қабредер бұ информация, сорамда кулаңнан. Ама радиода тек сеслен қабреділер. Бұ өкінші алдатма инсаны кенді сесінен. Үрен гүженіксіді, хепі қадар бұ нотайчықлар, инсана да кечайчықлар. Не сөй сесіт күрерсіңіз ке саба вақында саба қайрылсын программасын көтірмен? Дөй, не да олмаса, хер зыман сағашырын тені бен сесімді дұйылмасын беше көті, беше не да барсыды, бен де евді бела қақырмы сағашырын ден бұйыш дұйылмасын. Зірі бен лазым қалдырым сеслейчілерін кефіне, лазым хепсінде олсын үй гүн. Нешінке біз шынды бұл нәр зор пандемия заманында, хер үлчікті қақыр, хер үлчікті қастылық, дерт. Бұл зор, бұл төлі бірешік бені күжендірер. Бән істерім бұл дүня олсын бірес там ерекілі, та кезәл, та төлі сейвен мелікілі, мұтлылықта хепсіз жоу олсын. Төлі істерім да оныштан сауашырым дені бен машыры, башқасы да болсын кенісіне үй кеф. Бүгін де саба, ярыны біргіне де төбілі де. Яшымақ бұл тәкімді кетсін. Сіз білер мәне үрендіңіз журналиста, халіз журналистсіңіз. Ішлерсіңіз корреспондент. Нечін радиоға келдіңіз? Бенде барды бір бейбек дүйш кетмей. Качан сеслердің ғағауыз радиосын так кечіклюімден. 8-інші кластан тілі қойдым кендіме бір ниет. Үренежем, дауылайжем. Радио көтіріжісі. Япыжам хабер, неже бейім колегаларым шынды. Бен онлардан үрне қалардым, істердім олма хеп, өләнже онлар дембені ешетсінлер, дембен кемісі севіндірейм хаберлерлін, бішей-бішей мираклы сөйлем тәләді. 8-інші кластан, сауым кетті 9-інші класт, бен хепсінсілерім тәбе олачам журналистам, бана инанма арылыр. Онсы бен күчіклімден тәлі, сасын, яваш ұшақтым. Бен майыл афетбердім околда да. Ама ачан тәбі башардым университеті, тәу ұзаман да хепсі инандыла. Ані тәбі ачан чекеттім ішлеме, тәу ұзан тәу хепсі же инандыларым, бен тәу олдым журналист, тәу хепсіне хабирлерім. Не япырым гүнде, не елін сейвендірерім инсаны, тәбі ләті. Ама тәу бен істерім сөйлеме, ані инсан лазым кенді дүші күтмеклеріне гидсін, кенді ниетлеріні біткия қанаслая чықарсынар. Зері бұ пекесілі беріш. Тілі адреналин хер заман қанда қайныр. Халізден да сіз сеслякін, шынды дүйер мәне инсан кенді дүші күтмесіне аслая чықарды заман, о заман башылар ачылма ічінден да, үрейінден да, да бұны да дүйер доз дұла инсанларды. Севінер мәне дүші күтмесі аслая чықмыш, кімді инанмады бүйінкі күнді әді сеслесінен де көрсін әрәне. Зина кенді ниетіне көйді ұзаман, она кетті, хемді бұны япты. Бұ бір енсе еш сізден ашамаңызда, бұ да гүзәл. Сіз ішлердіңіз бір ел телевидениеда адам. Яптына бір ұйдырмақ, радиода телевидениеда корреспондент чалышмақ. Бұ не сөй занат, бұ не сөй еш? Радиода ең үнемлі осес.
телевизионда лазым олсун видео, лазым олсун ресим, дилпаксис, хабер вереркені, варынча капатма ресімден те да гюстерме биши-биши юнимлі. Ама радиода сес о ең үнемлі, ордан кақырларыны да хепсі жиіне верерсін. И хабарлерді, көті да хабарлері сеслен, дуйгулар ішінден лазым келсінлер. Ама күчіклімден та радио тапек бінерді, некадар телевизионы, хер заман чекілердім у радиоя. Да бұ іштен білмем не ішін, ама хер заман тез севердім радио. Не да интернеті да газеталары да укадар севмердім, некадар радио. Бен түркілері де сеслеркені, түлі дуйерім, түркінің ічінділігіні, хабарлерінің ічіндіклеріне хепілі ічінден дуйерім. Систем бана хепсі жегелер. Оныштан да радио күшіклімден тебілі, сейверім пекі дерінден. Күшіклімізден, бүнкі гүнден, ечітірден антюбы заманы, ен пек радиода не сейверсініз? Ачан музыка далғаларым, авалар өйтерімі, хабарлярмі? Хепсіні бінем. Радио бен дүш гүтмемді. Оныштан да хепсі жене, да несі түркілер өтмесе, хепсін сейверім. Зері бұ бізім радионы түркілері. Радио бен мана тарафым, бен мана айлам телеті. Бәтшінің келдім елік сыра радиоя. Істердім керме іше. Бен тілі үлкенден қорқардым хепсінді. Не үреттілер университета ау башқа береді. Теория башқа, практика да хе башқа. Чен көрдім коллегаларым, бен бірәтшік шаштым. Зіра сеслер, аңғыларды бәй ішілерді. Мұны біраз башқа түрлілді, инсанлар да тілі. Бен фикірімді асасын тілеті башқа түрлі оңары кендіме көрердім. Ама чен көрдім халізден о инсанлары. Оңар кім бана үрнекті, некадар бән үрендім университетті тілі шаштым. Ама кешті біраз бар вақыт, сорам телевизионна дейштік, орда да бір практика олды бана дейні. Ачан кері дөндік радио, бен жаным севінерді, бен пек радиоя кері істердім. Де радио башқа, телевизионда башқа. Бен кеніме орада дүйерім, сасын бірі дженетті. Ванча білесілім, некадар зорлық та олмаса, не да олмаса кақыр, мені хер заман дүйерім кендіме ісле. Сіз ішінде чықтыңыз сабалінке программадан. Білер мәне қысайчық вақыт бар дейін хабер қазырласыңыз, сат 10 кешіне айналмасын білім. Түбі темп, бір ашық стресса сізі керіштірер мі? Керіштірер хер заман. Жанны яйындай сабалінке программа, қыса вақыт қазырлама хабері, ондан да сорым чықсын дейін яйына. Мен әтен елік сефер отырдым, жанны яйына сабақ айрылсынға көзе программын кетірме, бана солық етішмезді. Оператор мені бірі-бір чекішерді. Ама бұ іштен де кештік. Шансыра ұқадар далғаланмырым, ама еп ұқадар да чен көрерім, он әйір, ян әйір орда шафқылар, бен бір ешчік тетірерім, ама сағышарым, бен сесімді ауылмасын өтетірмек, алырым кенімі елі. Зәрі білерім әлім, бен сеслежілерім, анасынар, мираклы ішлері, оңарың кефеді олсын, ей, олмасын, кемсе чікті бір шей көті. Халі саба вақытында бұнда лазым, бұдавай япмасты әчікарма. Білерсің, сұчан бар, япарым бішіп-шік янышылы жақ, күчі-жік әзірді, бен чекедер янма янықларым, құлақларым, бен яптым янышылық деп өте бір көті үш, үбір сұрайы, япмайдам білі. Бір нер атландырыр, әлем ұлайны, дил видео да көстермер, янычықлар пен білі шерм, осы да ұнап езілі шерм. Дұры. Шынды бүтін күніңіз ачықладынан неге кечер радиода чалышмақ? Түлі адреналинді кечер хер заман, бір программадан башқа программа. Оған жедеме, бен коллегаларым чалышырлар, неге тү... Куанчықлар. Куанчықлар ті дұры сөйледіңіз. Хер заман бір бүйік, хызлы темп, башқа-башқа дейшер. Бұ іші лазым алышма, бен есапалды ма, ничего, узманлар дайын амырлар бұ хызлыла. Да, сабыдарлар іші, махалес бенен кенде занатаны инсанлар, калырлар бүтке ақыдар ішлеме. Бәлімлен бір ұсқанда да олсын, ане инсан кендісі қызлы олсын, чүнкі хабер ішінде хемен чықарылды, оны лазым бекім, ярым садын ішінде бекі, ярым үндің ішінде қазырлымады, верме айына ке инсан тазе хаберлер сеслесін. Біз чеке білдік бүйінкі гүнде сізін чалышмаңызы радиода істедім сөйлеме. Неге сабайы чекетірерсіңіз, неге коллегалар чалышырлар. Чо юқты іш ерлінде, чүнкі чекімлерді бұлынырлар, ама ішінде бұқыса видеода біз сізден бірікті середі жіз.
Радиосына сабы, хайрылсын гагаузия программасы илерлер кенде ишіні бал дослар. Хепсіне дері сабаныз, хайрылыс оку гүніңіз илерді чок гөзел хемлер арқылы дерсін. Сәжік бір видео олды, ама та генштен ГГУС радион гүні үшінді чекараджес, ем хайберлей джес. Зинейді, шын біз сұраладынан сізін коллегаларызда, кемінің бірлікті айы апаясыз омалы ке инсана бен күгінді ГГУС радиосында че етчітірмен? Кемінің? Кемінің? Екатерина Михайлова, Мария Парфенова, Галина Ивановна Марисева, бізім башымыз, юндержіміз. Варбенді та коллегам Валентина Чобан, Валентина Чебан. Варда тайли бізде чок узман архепсина дослашерс, вар муз редактору Дмитрий Константинов, взим Сергея оператору муз файлар наут, ангсе хер заман хаперлер деколь верер, бин программам деколь верер, хем вар Наталья Степановна Андреевшта. Хепсина нарлам без дослуг тая чалу шерес, я пэрес малы, истерес и лердвар, да чок вакат си в интернет, взим радио си слеичелерам за. Химдой чал шаджек, та чунки бутака мишчляр варка, нангла рача буджаки индишни апэл химда узманнык урунда, гуиш та илер лиджеки мя шаджек ГГУС радиосам. Бирда сюлясенс, радион не суйдаваса, битунде? Не суйдаваса. Хаперлеме, севиндерме, хем илин не кеп ма инсана. Те бунар бен сайерым, аня виля бирдава, радио давар. Я музыка ланцевиндерме буду беринем лиш. Музыка аштары ванжа чок турлы дуйгылары инсана верме. Коллектив чи не варнжа сөйлесіңіз бір келавта? Вен коллективі мөлі бір гезәл коллектив ванжа сөйлем. Бәні нәрлін достылықта, сауа шерім херзмон конфликтсіз яшама, біз анна шығы респекісілі. Вен пек ұнар венерім, хепсіз женесі верім, ұнар олдылар бем икінші айлым. Чүнкі бұрыда бірілай ватып кетшесіңіз. Тәте радион гүнді әхепсіне оныр әстерім адама қысмет, ұйгүнні, құратлық хер бірін айлесінде ұшақларды мұтлы осынар, аналар бабаларды мұтлы осынар, оныр айлелері осынар долу севдайлан, хем гөзелліклен, шенніклен, сөйінмеліклен. Сау ласын, Зинаида, өте біля гүзел лафларлым, бізі мұсаферімізі кетшесі, чүнкі барта ішіні, сілерді хаберлерді абеклерлер. Зинаида Ефремова, ГГУС радиосын корреспонденті бізімлен, чекеттерді бізімді сабай, программамызы бұл сабай вақытында. Мұсаферімізі кетші, ақана херкезінізі әдерім, гүзел гүніңіз олсын, программамыз сілерлер.